se saa Matti Ylän reis... Hyytetty sinne. Ennäksikin kai se off, niin et... Kuulisitte mitkälläkin mikrit, jah? Mm-hmm. Praegu kui sa M-menüüsse käed kinni panna seda, no. Taga ma ei lahksu peal. Ei händlind ära neid. Keda sa spekid? Mind. Ja sa, minu pill saaksid säramadalt läägima. Nagu teleportid või hõllid ringi. No, ma ei tea. Ma küsiks, mis toimub.